Was geht denn jetzt ab?物資は敵かで。いえ、自由にお持ちください。人間は営利行為などではなく、私心なく公益に奉仕することでの自己実現を達成すべきである。本当にいいのかよ。 いや、私は何を。 ボーモ、今のを感じたかい？うん。もう消えたけど、北の方から強い波みたいな力が来た。精霊が持つ力の支配権、領域だ。ここの北って聖主の御座からか。カノヌシとアルトリウスが何かやったってことか？わからない。 Ich habe irgendwie das Gefühl, dass das der Exorzist ist. に出向したことだし、そろそろ顔ぐらい見せたらどうだ。そうだね、失礼した。やはりパーシバルデンか。パーシバル・イルミッド・アスガード、ミッドガンド王国の第一王子とはな。次の国王か。私の正体に気づいていたんだね。 お召し物から王家の方々のみが使うことを許された香木の香りがしましたから。なぜこのようなことを？話さなければ連れて行ってもらえないかな。大麻師が裏社会のものといる理由も知りたいものだが。それは理由なんてどうでもいいわ。こっちもこっちの都合で利用させてもらうだけよ。 Sei mal nicht so melodramatisch, kleiner Prinz. なかなかの食わせ物じゃな。あの王子様はパーシバルデンカは穏やかで公正無私、地と徳を合わせ持ったと評判のお方です。あの方がいれば時代のミッドガンドも安泰だと皆が。とぼけてたけど、あの香りは 最初からこっちに気づかせるために付けてたのよ。自分の地位を明らかにして利用価値があると知らせるために。ね、私は乗せられたのですね。監獄島への誘導も罠か。その可能性は捨てないでおくべきだな。いざとなれば王子を人質にする。その王子の命を狙ってる者が相手なら盾にはならんがの。ま、気を抜くなってことだな。 王子様、もう戻れないって言ってた。戻れない？ Wahrscheinlich, weil irgendjemand nach seinem Leben trachtet. Meint ihr nicht? Ich meine, das klingt logisch. Yakeに静かだな。 見張りの大麻師も見当たらんの。中の様子を確かめる。Okay. Hier habe ich
3 Jahre verbracht. Mir wurden permanent irgendwelche Dämonen zugeworfen, die ich dann fressen musste. Was ich auch mehr oder weniger gern getan habe, damit ich mich an meinem Schwager rächen kann. Es gibt hier Menschen. Und Exorzisten. タイマシを襲ったのはゴーマか。また暴動が起こっておるのかい？ Immer drauf da. Der war viel zu easy. おかしいな。かなりの対魔師が配備されていたはずだが、孤独が行われたのかもしれん。孤独？ゴーマ同士を喰らい合わせることで、より強力なゴーマを生み出す技法だ。囚人ゴーマが食い合って、対魔師もかなわないゴーマを生み出しちまったってことか？暴動が起こったからですね。誰かさんのせいで。 何があったかは問題じゃない。ここを手に入れるために何をすべきか。死んだ大魔師は首のない騎士のゴーマって言ってたよ。そいつが元凶かもな。なら探し出してぶっ潰そう。島を制圧するまで。Und dass hinter euch eine kopflose Rüstung steht, die mit euch mitreist, fällt euch nicht auf, dass das eventuell einen Zusammenhang haben könnte. わかった。あんまり期待しないでくれよ。モアナ、何かあったら私を呼んで。必ずあなたを守りに戻るから。うん。エレナーも気をつけてね。行くわよ。 Mensch, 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 langweilig nicht hier. Ich kann auch nicht behaupten, es vermisst zu haben. Was? Was geht denn? Die halten ein bisschen mehr aus. Wow. Das ist ein Wehtun.
Wer hat schon Montur gemeistert? 3 zeigt. Echt jetzt? Wirklich, ein Speer mit 3 Zacken an der Spitze, es wäre mir jetzt nie in den Sinn gekommen, dass das ein Dreizack ist. Never mind. Move, bitch, get out of the way. Den ganzen Weg wegen ein paar Katzengeistern gedackelt, gibt's doch nicht. Den im Gefängnis noch so alles eingelistet hat. Dieser kopflose Ritter, es hieß ja Ritter, nicht Reiter. Könnte auch Kinemon sein. Früher waren hier mal überall Exorzisten, jetzt sind hier halt überall Dämonen. Echt jetzt?別に強いてない。ただこいつが割増料金を取ろうとするから。割増料金？それは二重価格表示ということですか？不当な販売法は清涼が厳しく禁じているはずですが。行く。とんでもないっす。ホワイト亀屋は25時間メールを書いて、いつでもどこでも通常価格でお買い上げいただけるっすよ。助かるわ。エレノア、 Das war mal wieder kaltblütig. So, Moment, ich muss nur kurz das Licht anschalten. Boah, hell. Technik, die begeistert. Ah, mein Gott, ich bin heute tollpatschig ohne Ende. Das gibt es doch nicht. So, jetzt geht's weiter. Hallo, kleiner Turtle. Wie wär's mit Nein? Neue Dolche.
Oh shit, ich hätte längst mal sein Amulett wechseln können. Ich bin ein Vollhorst. Halt. Ah, nee, der ist noch nicht gemeistert. Wieso ist die Kiste zurückgekommen? Ach, und wieso hab ich den gerade gekauft? Magiru, Bodo's reason was Dareka-san, but what happened here? Nando.巡察官なのに聞いていなかったのか？大きな暴動が起こったとは聞きましたが、あなたたちを追いかけ始めたために詳細までは。それほどの事件でもないわい。ベルベットもわしもロクロもこの島に捕まっておっての？脱獄するためにベルベットが囚人たちをそそのかして暴動を起こさせただけじゃよ。囚人たちを利用したのですか？そうよ。私らしいでしょ。暴動はどうなったの？最後まで見届けたわけじゃないが、鎮圧されかかっていたはずなんだが、なぜか大魔師たちは消えちまってる。オスカーは報告のために帰還しましたが、警備大魔師たちは駐屯を続けていたはずですが。撤退したのでなければ駆逐されたと考えるべきだろうな。首のない騎士のゴーマとやらにかえ？やれやれ、自業自得因果。後始末はつけるわよ。Immer tiefer in den Keller。Ist das ein riesiges Eichhörnchen oder sowas? Das ist eine Hexe.Der hat bestimmt wehgetan. まあまあですね。そっちもね。の、ウフォーシュラヤ。Quite nice, actually.Der Zellentrakt. Beschwerliche Dolche. Ganz anderen Scheiß könnte behalten, gibt keine Schatzkisten mehr. Mir egal.Und Katzengeist habe ich eh nicht, falls hier eine Katzenkiste gewesen sein sollte. In diesem Sinne, danke für nichts. Ach Mensch, geh mir noch am Sack. Hey, aber Rokus Schwert. Bald bin ich wieder in meiner eigenen Zelle. Da ist er. Kubi nashi no kishi. Koitsu na kodoku no oyadama ka. Naruhodo. Shoubou sou da.なーに、ベルベットほどじゃないわい。
よっ。じゃあこいつどこから声を出せるの。中を覗いてみろ。ヒントを宣言。Don't. Yes. これで一件落着だな。Ging ja viel zu leicht. そうね。また感じた。まだ汚れが？うんうん、地脈点だよ。この島にもあるみたい。俺も感じる。すぐ近くだ。多分この真下でしょ。Und du warst die, die damals die Bosheit gefressen hat. Ich vermute mal, jetzt kriegen sie raus, dass Velvet genau so ein Ding ist. ここは監獄島で一番厳重に閉ざされた特別監房よ。ラフィセット、どう？うん。ここが地脈点だと思う。地脈点に作られた特別官房ということは、ここに捕まっていたのはクーマ。そう、飢えたクーマがつながれていた。Yes, es ist ihr klar geworden. 毎日放り込まれるゴーマを食らって腹を満たし、血まみれの唇を拭った。島に何百といるゴーマや悪党の発する汚れを金主に送っているとも知らずに。からくりを知る女精霊が現れ、結界を解いてクーマを森から出した。その精霊すら容赦なく食らった。そして、sie hat drum gebettelt。私は手に入れた弟の仇を討つための力を。ベルベットがクーマ。監獄島は囚人の出す汚れをクーマに食わせる餌場だったんだな。だがベルベットが脱走したせいで汚れが溢れた。モアナの村と同じことがここでも起こったんじゃな。アルトリウス様がそんなことをするはずが。そんなってどれのことよ。病弱な弟を生贄にしたこと、クーマになった妹を監禁したこと、全部あんたが称える同志様がやったことだ。カノヌシの力を手に入れるために。きっと何かお考えが。どんな世界の痛みを止める。ふざけるな。あの子の痛みは誰が止めるんだ。あの子の絶望は誰が癒すんだ。世界のためならラフィーは、私の弟は殺されて当然だって言うのか。これでクーマを一匹探す手間が省けたわね。ベルベット。助けて！助けて！モアナ。なんじゃ？怒鳴られて幻聴が聞こえるようになってしまったのかい？嫌な感じがします。モアナに何かあったのかも。でも、もう首なしの騎士は倒したよ。でも気になります。お願いです、昼間に戻りましょう。バー ich kann nicht mal zurück teleportieren, ich muss laufen。ベルベット
がクーマじゃったとはのう。前々から妙なやつじゃとは思っておったが。それよりベルベットが叫んだ言葉が気になります。大セット、ベルベットがアルトリウス様の妹というのは本当なのですか？僕も初めて聞いた。もし事実ならアルトリウス様の戦訓を知っていたのも納得ですが。気になるなら聞いてみればいいだろう。ベルベット、お前とアルトリウスはどんな関係なんだ？ちょ、無神経すぎますよ、ロクロ。いいわ、全部聞こえてるし。アルトリウスは死んだ私の姉セリカの夫よ。私と弟にとってあいつは義理の兄だった。10年以上一緒に暮らしたわ。やはりそういう関係じゃったか。アルトリウスは弟を生贄に、妹をクーマにしたということだ。そんな、自分の家族を。関係ないだろ。家族、あいつの子の本、子よりも善。理想の断りを実践しただけなんでしょう。おしゃべりは終わり、港に急ぐわよ。成果を確認してくれ。なあ、よし、全員に乱月流の気合を注入してやるぞ。俺の感性が叫んでいる。これは名品だ。た、okay, drei Sachen fehlen noch. Müsste auch bald ein neues Gebiet dazukommen, denke ich mal. Ich kann auch bloß nicht teleportieren, weil ich mir euer Gelaber dann wieder anhören muss.汚れを喰らうクーマ、それがベルベットの正体か。溢れた汚れが人をゴーマに変える。強い汚れは発した人間が死んだ後も残り、死体や魂をゴーマ化して暴れ続ける。それがアンデッド系やファントム系のゴーマだ。汚れを喰らったからあいつが殺したゴーマは人間の姿に戻ったんだな。おかげでアンデッドとかにならずに済んだってことだよね。とはいえ死体として救われてもね。汚れだけを食らってゴーマを人間に戻せないのかな。無理だな。汚れには相乗効果で強まる性質がある。クーマが血脈点を通してカノの死とつながれば、周辺地域の小さな汚れを吸い込んでゴーマの発生を抑えることができる。一度ゴーマ化するほど膨れ上がった汚れは人間の心のままに際限なく溢れ出す。そう、発生源を断たなきゃ食い剥がせない。それが私の力よ。別にいいわ、私にとってもこの方が都合がいい。アルトリウスへの憎しみは忘れずにいられるか。地脈点から離れた以上、食らった汚れもお主の力になるんじゃろうしの。ええ、憎しみって名の力にね。Das heißt, es kommt noch ein Dialog.